Anoche cayó granizo. Y como tumbó las hojas de la mata. Mira el desastre que hizo. Le voló las hojas a esta mata. Mira. Los tremendos huecos que hizo. El tamaño del hueco. Son los daños que hizo el granizo. Did you see anything with our house? No, How did I find no, it came this way. like this side. From the This one is more. Nice.